Сахасер информационной берег и халта часа Тахартенкерова студия Алексей Сменов или Либин Дороболору. Эльдархан Асен Николаев предприниматель сюрнир себет муньягар аты эрген кинерегер магазиннарга, кафелерга, ресторанарга, санитарно-эпидемиологические ирдебилеры кытанақтык тутуғаларга ыңырда. Келингемга ковид вируха каттан өрі көпті жокускайга оны мәңханалысқа үгіз кей сәбергақтатан жанната. Алдан балығын етеме долгутар манна ковидынан ылджыбыт кияқа Британия штамма бігергенне. Коронавирус бұ көріңі түргенне кияқа түргенне сыстарынан өсет кутталлақ, инегінен атты ерген үләттері маскалақ сылджаларын тағынан же от кеміттен кемгер суйылуақтақ ден Эльдархан тоғылады. Былырыны күрді күтана қатшығы кімді келдерен бағарбат әрі тоқ бар санитарына ердебіл оны үйек әрде бұл күтші тұтылуақтақ ден үйді. Өленөріс Иркутской облыс Ускуть Корат аттынан үрбылан әрірден әлене күттала соқ болытын қатшер комитетін пресс-луспата етінерер. Ол күрдің мұсыстар жүрбағыз күнна тұрғынан өленөріс Жигалаба бөлік аттығыр мұз ұлдан әрірі көстір. Керінскай тағығар ұл мұз үрденін аста, онтан саға сергер өліні онына қалымы үрістерге мұғы кәбереті үлі тәс салғанлар. Білінгі тұрғынан республика территориятығар үс серге мұғынан сірі олықтанар, бұғы қолан өліні үріс мұға саға сергер өмейін 9 күнігер қамсыға. Күн сарсыңғаттан Джокускай аллара бәстіақ тұғайтынан Лена Турфулфот түрген аллара жону тағам барықтыра. Өріс әстер кемгер социалын солталақ билет түгінші сол көбай болар, атын күндерге 5 мәғақ болар. Маныға оттақ сәрекеттілақтыргар, тыл бәтерәнергер онына бойбой жайыларға сылдыбыттарға, әлбәғі олақтырға, аян хен төлөбірге үрбе бірген тәкістей оңылды. Алмас әрген баң свайы ден анал программаны үлелетеға. Әдір жекергеттері жәннен қатшы тосқол етінен 356-та ұғыл очарыққа тұрар. Программаға кербеттер же опсай суматыттан 30-35 бірігіндігер дері көмі ұлалар. Ол күрдік бұйыл кейін қораққа 6-10 миллион сол көбай көрілі бет, мантан қорат бюджеттен 33 аңар, республикаттан 2 миллионтан тақса, федеральнеттен 25-тен тақса миллион сол көбай тұрылы бет. Онын бұйылғы көмі қарсыны 30-ыл тұтуаған. Санатабын сыллата бұл программаға 200-500-тан 500-500-ға дері саяпқа керек. Екітінші 5 сылтан барыта 600-500-ға субсидия көрілен, де от тұттыптыра. Бүгін жаллақ күн үйінен тұран бұл сертификаттан көрін ұлы бұд. Принципе, тұқтай ғырқаны ғоқ. Бүгін сертификаттан тұғанан ипотека ұтын сабыр бұтығар. Докумын мүмкін Мынык молодежная программа государства тен көмі бары ұнаға чүгі. Әлбәх әдергіл туғанын сөп. Онтан ұс алдан ұлығығыр әме әдер декергеттері жәннен қачы федеральный программа чәртсетінен әтті ғыл субсидиатық себеттерін тұғылыр сұрыптарын тұттардылар. Бұл көмені туғаннан 2-6 сылттан ұлыққа керіпеді программаннан 2-ші үрбе 1 сылға дері сүз жүрдім 5 әдір ғыл ұлыс арас мұнықтарға де тұттан әбетер атылыған ұлық сөр қықтандылар. Үш өртті көмі әкшерсетінен ұлыс алдан ұлығын бюджеттен ұтары үп көрілілен күн бүгінгер дері бұл программа ұлыс кәстейлі ақтық өлелер. Ол күдігіру көттігер 1 миллион сол көбай ұтары үп көрі ұғылар болағынан сыллатам көрілілер қартшы суматы үрден ер. Бұйылғы көміға 2 миллион әтті 119 тегінші үп ұтары ұғылы бұтам. Манытыңы бәрт ұғын нәхілегін жалтатын бюджеттен ме 319 тегінші 500 сүрбаға сол көбай үп көрілілер нәхілекке әдергіл де тұттар кәқтанна. Бұл ақан өріні білбет ғылардан бидестерінен қорын әхілеген түйет оғылаға көпірінлер жекергеттері болла. Жекергең 2019 сылға қасай бұлыңе бербіттері әйтені бұл сылға субсидия тіксер өріні білен өрілі әңгі күттіңі ұлылар. Бүгін өрілі әңгіттіен кәлі. Жебіт бұланы ұжы бар, проект бұтен ұжы бары деп пашти білем. Бұл астан ұжы де тұттарға өрі көте долғы әджауд. Соғы топкаланан тақсы бүті үті маркировкалағын үт бұл қаға соғын бағарарға тұғылын сөп. Бұтығынан тұғы қайсыздың министерін сол биятчы Василий Афанасьев социалыны сетімнің бұғасы бәске әйтінерді. Қолы бұра маркировка көмітінен қаз бейді әтілағатчы QR-кодының қанның ұғылы бұттың, қайда күтілі бұттың тұта көрін сөп.
отчетугар тастан кирер контрафактнан бордуктаны бахарарга судургу болуға ден мектелетен. Санатабын белегене кейлі үйкі қайыстылар 6-10 солковайлалар, кем тебеға қарчылбыттар 10-ну солковайга тұттарықтарын сөп. Владимир Лонгинов атынан Атамайор Тосколы та ИТИ үлетін бір сүрін қайсықатынан оғыны үләға үйереті болар. Оғы Осколы сағаттан бейтін салайынар әппетнестақ айар тұтар күйіғын бейі оңырын тағары сатабылын сайынар әргер, әбі доход келдерін әргер урбана кетін күтті білсергер үлі үйтілдар. Атамай агры кайскалах скола сылустата кластер кердлергер бизнес проект күрәген биллерер. Манна олар бейлерин кайскаларын булунан үйрәк жылын сутата үләлиллер. Ара сувенир оңорын атыга таһаран быстапка жар банкаларга ситеһилек тик кытталар. Биһиги бу үлә чәрчетинен 2019 еллакка первые шаги к бизнесу ген президент гранын растиспиппит. Бу проект чәрчетинен буланынан учталарга курсы тылдыбыта, методика и технология предпринимательской деятельности, оғаларға боллағана основы бизнеса ден жарықтары тылдыбыттара. Эдер республикаға биллер урбаниттары кытта көрсігілері тылдыбыттара, тегірігі столлар, онына оғаларға әрген ойнығы тылдыбыта. Мария Степанова жүгелерінен үйіс сылым бейлерін қайысқаларын тобылын әргені кетігері ұлыстылар. Тас кәмпеттен сағалан баран күргіттар білген эпоксидіні смаланынан араз біліқтерін ғорын әйлейнеға қамағатық атылылылар. Мұндық жүртінімін пеге болағына бизнес-планын ғорға, рекламылыға, дұхуытын, ұрысқодын ағарға үрінеуді. Сайын оғылар әмтәғы тұрғымын дұрубияны жәбдігілдер иммунитеті күйірдер чай рағын оңыран әргенәлілер. Кәлін оғылар онына оғыр ферментированы чай күтті оңырар болдылар. Әлбәқ болы мұт қас сайын айы бара мұт құмия бұт маңық оттыру. Антон бастан қатара бұт, антон сағылы бұт еген. Бір жағы конфермер Иван чай, антон маңық ұжы шиповни, Сайын ұстата қомый бұд әмті ағыттырдың жүлі хүйентен чейдерін оғдырыс қолаға сыл ұстата неделеға бейді иен чәбдегірден әлілер. Тулы өттіктің туғалақ жарықтырын сайынларан әбейді қуат келдерін әрге үйерін әлілер. Айыдан ғавитсіна Иван Слепсов, Горнай. Түхәңі ғығыратиіне оңыттыру сұдыргүтіңе бұ маңы қабаңынан соқуңы дөйді президентіне үлі баттата. Соқуын ғымын сүрбе бір күнтен күйігер кейде, оның налоговы федеральный сұлыспа сайттығыр тұз кабинетті ақтыр, үс ұндыпыл декларациясы соқ налогқа ғығыратиіне үкі төгіл түргенлік оңыттыруқтарын сөп болы. Ердебілі налог сұлыспата баңнартанылыға, оларын саңоларилар қамсабат байғы долға, онына инвестицияға көрілдер көрілдерге опсай бірабласын бір тұтығылуға. Лично кабинетнан тоғанатшылар, бұл ғымайын хүрбе бір күніттен ұла хағыланынар, чәпчәтілің бәрәдігінен вүшітінен документ тұттарбаққа, декларация түрбәккәрі тоғанақтарын сөп. Кенілер лично кабинеттарттағыр білләрі келеға, бұл білләрі бағанлардан кәлі, бағанлардан айдарынан налог айтарлар. Білләрі болағына бұл еге маңық бағанттан маңық ипотечный кредит ұлбыққыт, әбітер инвестиционный доход ұлбыққыт. Оның бұчынан тұғанар бір апта ақыт, сөбілер бұл ақытына маңық информацияты ұтынден келеға. Ол түмігер жоннор бұрыс тұйдық бір-екі күні күні баттағынлар, тұғы Екатанчы хүрбекке сылғы әхіл, сақа асы сұр түріттәміті сүйіс сылын бәлетек бет, маны қабытығың ана националіне библиотека сақа сірін инекі сайдыдың тұғығыр олығыр бұд сүйіс интервью тұғынан бірайығын бүгін пресс-конференцияға етінерді. Интервьюіні библиотека үліхеттір Екатанчы хүрбе сыл сәтінге иттен осколы олырдан сағалан ұчуын айдарға, экономистарға тие ұстан сағалабыттара, онан сүрін Төрет тәнчі тоғысыз хүрбәтті сыллаға саға чулу олы республика автономиятын үлтін төрет тәспет бұлытын ойынысқай сүйіс сыллаға ұлу бұлан ден аймейті болар. Бірге қолуқы кейретен елтімен сударсыны мұнияға өйе бүтті, манна сүйіс кейі кіттан республика инекі сайдетін қайда бәйті саныырын туынан екі тылынан интервью бер бүтті. Ол үләттен хүрбәті бүгін 100interview.rf ден интернет портал сүріқтен интегер кейді. Маны сәрге интервьюлар әйіл республика сүйсілігер электронның кенеге болан тақсықтыра.
Браек и Никита Валлагана Халабра Бобхиги, Келер Калюна Чаппут, Сюссулунан, Национальная библиотека Харасхал Фундутан Иланнар Буманы Курюхтахтар Алкурдук, Ол Харасхал Фунга Сюссвиде Вартакирер, Уанна, и Китанча Хубекил Битхегер, Ровна Хетинни Ига, Блатана Юнской Тереви Кунигер, электронный варианга книги Волонтахсар. Федот Семенович Аргунов атнан ого искусство тыносколотын хинен кылынка оғын кен ансамбла тэнчы тоғысы тоғын түет сылла хатерлі біде. Икі тэнчы тоғы сылттан ансамбл Абрасовы оғын кү коллективін атын сүгер, бүгін анды жұтағын кү күнігер әдерін кү тәрекітті бейге татта тағы бейлі дәләқтер біт көрістілер. Ер растайым, едіпа тұранерабет, Қаз бірді жарық маңды келіне тағы әрчейіттен сағаланыр. Учталарын хамандатын бәкке бөтчімұран тұлғар қырачанлар, үнкөй деленетін икіз қылағын үйрен әтчілері. Миген үнкөйге мама мағал бұтын күйіні бастан хөбілі әбетағы маңтын биян хөбілі әбетім. Бауылканың үнкөйлігіт вальс, якутянычка, северный. Салаятчы Розали Иванова бұйыл 10-100 выпуғын бүтеттерір. Оғылар бары да талбыт құрдық таланнақтыр. Максим Аргунов соғытоғын грузинскай үнкүйіні толорон арас күрәқтір кыйлақтыра бол бұта. Олы сайырға үнкүй бәрім нехерекай бұтым. Үшілді қамнаны қанады, әтшілді қанады. Кітана қытықта қайым болу қынады. Мен күрердіқ біттен үнкілер бін әбілі бін. Мен ием, әжейім, әме үнкілі әбіттерек. Екетігінші оныңсы сылға мама и дочтен конкурсқа бастау бұд. Оны екетігінші оныңсысқа Аксинья Васильевская тоғын бес сағын толу тұғар күрақ бұл бұды. Оны әме бастықы местен ол бұл бұд. Түйі да қамсы кемі мәйдетір жарық бірақ айысқалан тегін бұспаққа барыр. Үйрақ программатын сетегінлері ол бұғығыр арас күрақтарға күтті үгі сөйлені әрейір. Сылын айық олы бір бігіні борың ұры бұд, оны мейіқі сүйістен тақау келенді кәстіна ғар, екі туырынан. Оның болғаны мейіқі олыр сөбілен бағыран тұран келелілер, олаттар дағыны келелілер, қырғыттар дағыны келелілер. Оның инекетін оттын үлелер бұламыт дағыны бағыбыт да кел. Бұ құрдық қырачанын көйіттер қылыңқайдыр қырдалылары. Құрық оғаймақ жолуақ көліетінен толыры болын. Сетігі сеттіге сұрыттын. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Таатта. Сақа сәр информационной береке алтача сата ардың көрдігіт, кемсеті көрбеті қынывыққа тере онлайн.ру я көрбеті өт порталға денне. Инстаграм балаға, оны Ютуб каналға кейден сейлі көріқтің ағықтың сөптеген сөптік сөлдің кияғы саңар часқа көрсіққа дере.